Yuɛl ciök 1. Nɛmɛ ɛn jɛ ruac Kuɔth Nhial ëë ci ben kä Yuɛl gat Pɛthuɛl, määk kɔr yɔam. Liɛŋɛ nɛmɛ yɛn di̱t. Liɛŋɛ jɛ yɛn tin diaal tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ mi ce̱tkɛ mɛmɛ mi ci kɔn tuɔɔk kä yɛ, kiɛ kä guurikun. Ɛn mɛmɛ la̱tɛ jɛ gaatkun, kä bi gaatkun ɛ lɛ wä la̱t gaatkiɛn, kä bi gaatkiɛn ɛ lɛ wä la̱t ri̱c ɛ bi ben ɔ. Ɛn jɛn ɣöö kɛn kɔr yɔamni bäkɛ bua̱ni, bua̱n guɔ̱ɔ̱rkɛ jɛ bua̱n ɔ. Kä mi wä duɔth kä bua̱n in nhiam ba ben dup ɛ bua̱n in dɔ̱ŋ. Jiayɛ rɔ kä wieyɛ, yɛn yɔ̱a̱ŋ kɔaani, kä rotɛ yɛn ma̱a̱th kɔaani diaal, kɛ ɣöö ca kɔaŋ in kɛy ben puɔc ni thokdun. Kɛ ɣöö ci do̱r munda ben mac, kɛ ɣöö bumkɛ kä ŋuankɛ cakɛ dee luäŋ kɛ kuën, kä moth lɛckiɛn ce̱tkɛ lɛc luɔny. Kä tekɛ ka̱a̱p ti ce̱tkɛ ka̱a̱p luɔny, cikɛ bɛl kä dup, kä cikɛ ko̱m jiɛɛn ŋɔ̱a̱pnikä kuɛ̈ɛ̈ piny, a cikɛ cua bo̱o̱r kɛ karkiɛn kɛɛl. Rotɛ yɛn naath ce̱tkɛ nyam mi pa̱a̱r lia̱a̱ wut mi dee jɛ wä kuɛn. Ca muc bɛɛl kɛnɛ kɔaŋ ŋot rɛy luaak Kuɔth Nhial, kɛ kui̱ ɛmɔ ci bo̱o̱th palä tin la ji̱ la̱t Kuɔth Nhial lo̱ckiɛn jiath. Ci ka̱a̱k diaal guaw kä pär mun, kɛ ɣöö ci bɛc rɔɔl ci kɔaŋ wu thil amäni liɛth bä. Yɛn pa̱a̱rä ka̱a̱kni kɛ yɛn piɛth a lo̱ckun jiɛth, wëë kä pa̱a̱rɛ, bɛlkun kɛnɛ bua̱ckun, kɛ ɣöö thilɛ mi ba ŋɛɛr. Rɔl bɛl kɛnɛ jɛn diaal tin tekɛ dɛy. Thilɛ mi kuir kɛnɛ cikɛ li̱w, kä thilɛ tɛ̈th lɔaac kä naath bä. Ciöl naath palä Kuɔth. Yɛn bo̱o̱th palä tin la̱t wi̱i̱ yi̱kä, bia la̱th ɛ bieyni jiɛthä lɔaac kä rotɛ, kä thuɔ̱kä wäär kɛ bieyni jiɛthä lɔaac. Yɛn nɛy tin la la̱a̱t Kuɔthdä, kɛ ɣöö ca muc bɛɛl kɛnɛ kɔaŋ ŋok rɛy luaak Kuɔthdun. La̱tɛ thiek in thuɔ̱k, kä cɔalɛ duɔl matä nath mi rɛl rɔ. A di̱t kɛnɛ ji̱ wec diaal matkɛ rɔ̱ luaak Kuɔth Nhial Kuothdun, kä la̱ŋɛ jɛ. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi bɛcdɛ kulɛ yär ŋu, kɛ ɣöö cɛ thia̱k ɛn cäŋ Kuɔth Nhial ɛmɔ, kä bɛ ben ce̱tkɛ cäŋ däkä Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Ciɛ mi̱th ɛ nëë thuk ni nhiamdan, kä yiɛ tɛ̈th lɔaac ɛ nëë thuk rɛy luaak Kuɔthdan. Ci bɛl ko̱r piny, thilɛ bɛl ti ba tɔ̱w. Teth tɔ̱w ni bɛl kɛ ɣöö tekɛ baaŋ, kä ley kumɔanikɛn, bunɔɔk kɛnɛ det ku cuucnikɛn, kɛ ɣöö thilɛ wal ti lak kɛn kɛ. Ɣän la̱a̱ŋä ni ji̱ lo̱k Kuɔth Nhial kɛ pɛt mi ci pɛt kɛ wal dɔaar, kɛ bo̱l ma̱a̱y mi ci jiɛn diaal waŋ, amäni ley dɔaar guɛckɛ ni ji̱ bä, kɛ ɣöö ci liɛl pi̱i̱ni ko̱o̱t kä ci mac wal dɔaar waŋ.